Ojara ka inene kong wone tye ma wan wangeyo no, wa no wayinyo won ojara kwer ko a ki kwer no kong ka giciko ba bot wone kong. Ento won ojara wa ngeyo kwer ka ba a iye kwer kaka ni pe wanongo naka yang no amyero gicit bot wone in latini ba. Ngat mo onongo tye ki mon 30 dong litino miya pe bugwoko ngat mo kit oye nining. Bukwalo muni mi medo ameda me gwoko jone. Pi man, an poko, wabipokke i tam, ento pe i cwiny ki litinowu-ni. An adik ojano pen ducu 100% dok awocwu. Pe tyen lok ango? Ojaro pe mito dano. Ojaro tiyo ki dano calo tools. Ka wuneno jo mucwako ojara, mucako cwako ojara wa SC5 wa MP gin aye lucan loyo i kin gang. Jo muringo kor ojara woko i cinggi gin aye lucan loyo ki i kin gang. Pingo? Pe in itye dano weko i dano. Imito ki in keni ibed maber. Ibed te wi acwali ducu. Pe itubo bot dwoki. Ka tin dong inongo ni kwir tye icako bino ki jami miyo miyo mogo. Wubedo nge wun jo aloko lumene aloka aloka icwe cwiny ba. Wan pe ki peko ka to ki pe ki peko ento gikelo nget abwolo dano me dak bwol dano aye. Ento an pa wi kun ineno giri giri ngut gijwi. Ginge gino bal bojara weng. Lubanga wek rac ngat ange en loyo ngat pe nge. Co jo ma ngeyo Lubanga ma kun gitito kun ojaro pe ngeyo Lubanga gitito ojaro ber gin obedo rac gin onongo pwod i nyim Lubanga. An abedo Jero ocako cung. Jero pe obino obino omiyo wacene gurup mukene kany. Ato aye pe obedo ka waketo ato. Tim pa Jero an aye acako creating macalo an anerone. An abedo calo lami tam. Ki mwaka dong romo ni miyo tam ki litini. Wunen an ka wot ata itim. Ojara acel ocito bot Mukozi otinge gicito bot Aliye yano ne jero tye ka kwalo cel pa reserve force tye ka miyo ka cule cule bulony pa bolo kwi calo oloka. Myero cule obed ican wek oboli kwi wun neno oloka olony guboli kwi wek an aye abed ka kenyo. Jero okok ma wan okok i Acholi, wuwiny dano okok i Acholi, abedo i kine. Ma jero olwongowa muneno wa ocako koko jero obino wa wek abed kit atye kene ni. It's okay, it's okay. An ka gimito, an mega pe gimako, amito an da akony gimako ne. Eni weng watye i live ba, eni weng tye i watye i yamo ba. Uwinyo? So peko mo jaro tye kelo kom acwili pe peko maber an pe amito jaro an awot ki boss ko. Olanya cogo olanya weka weka latin lukanyo okel. Alwongo gi oweng MPs weng alwongo gi o oral royi gi anga gi ni. Ko ngat okato kwir i kingi ni boss negi wape tic kwedgi. Ento litini kombeddi gicwalogi ni gin gibino bota gibino buto kany pien omyero dong ngo kiri tal gimaro pud gibed kacel ko. Litini an ape ki bal mo i komgi. But jwi alwongi ni gin tye time rac. Ngat ma tye ka tic i kom acwiny marac wun dok wubino wuwaco en aye ber loyo pi ciling ma dong ocako miyo nino aryo-ni. Awinjo ocako poko kodi. In tic acwiny me citi eni ma dong odwogi citi kodi okonyo dano kodi keken. Jiro otemo bene miyo twak ta opur bot mukene kany. Gumci me gimiyo ni be gumci ma pe rukke de citi ki dano ya ka oneno gumci an aneno gumci pe gumci ma mege miyo twe citi. Gumci ne pe gumci me atwe citi. Awinyo cako bul be pol pol mac. Onen pol mac en kitye i kuro kwir me nino 16 dwe manyen. Me praimari, kwir tye nino 16 me dwe abiro praimari. Kibolo pol kenyo ma pol bene angeyo jara aye obolo kur ka pe otite olubo gutema ci an dong kuro kweda. Wan wanino ni wacung kacel me neno ojara ni 16 opot kwiko pe orye i nge ojara, orye i nge ngat mo keken teke dong loko ojara kong bedo peke. Wan okonyo ojara en aye ma wun apinywu ma ma en kwir mukati ojara ocung independent ko Salim Salim pe ocung inge otemo wek gibol kwir ki yene ko wapwonyo kwir ojara acel pe oringo ocito bot Nubi ocito bot Nubi wek Nubi ocim obed public public account committee Nubi ocito ocimo ko ojara odwogo kany pe oryemo litino ma onongo ticce weng.